Ini adalah kucing-kucing yang tidak sengaja menjadi meme viral di internet. Komen meme kucing mana yang menjadi kegemaran anda? Pertama, Monkey Cat Luna. Dia adalah kucing dengan meme crunching. Dia juga dalam diam suka judge semua orang di internet. Kedua, Zoning Out Cat. Meme kucing hitam ni yang zone out adalah legenda. Tapi adakah anda tahu kucing itu sebenarnya menamatkan video itu dengan menampar rakannya? Sangat kelakar. Ketiga, Tardasos aka Grumpy Cat. Meme kucing marah ini tidak akan pernah dapur di telan zaman. Keempat, Louie. Kucing ini menjadi terkenal kerana memandu kereta dan kini terdapat ribuan meme Louie yang memandu ke mana-mana saja. Kelima, miau kucing ini begitu sedih dan comel sehingga ia menjadi viral di media sosial. Ini juga reaksi saya bila anda tidak follow kami pemirsa untuk banyak lagi cerita menarik.